Hello guys, video thumbnail kalau le tang. Tunrum kan video tur chu blow dry ti khan yanga hair wash and blow dry. Wash na kha katilang lo mai nga blow dry na lai khe kron tilang nga chuan he kan wash zo to lu kan su fai zo to ni shampoo le conditioner tenen. Tunami hi heat protection kan noi ka kap phoda heat protection kan noi na chan dor chu blow dry sam chem ro na kha kan mang do na ni sa heat kha kan man do na wang khan heat protection kan man ngai ta ni kha khan kan sam tirol tuk tor ti chelo tuk tor kha aveng do na kha heat protection khan tiang kan noi ka kap zawa tiang kan chul mam le vek ta ti khian chuan tuna kan hnoi le tur hi mousse ani le mousse kan hnoi na chan tur chu asam kha volume kaduni le smooth tur khan volume gani chuan tle ma tilang puk tilang tam tur khan mousse ka kan hnoi anga chuan ati smooth bokanga blow dry pokha anuam don ti ol sam don ti ani chu ti hang kan chem ro anga chem ro don khan atira arut alu lei ho kha kan chem ro ma sapotanga chu medium heat in dry ra hian set na om vek ta medium heat te cool te chuan chak do ti na te om ta dry ra hian chun alu lei khi kati ro ma sak do na wang khan medium heat in kati anga sado ka ti chun alu lei kha sado na ni chen kan chem nai thin sia alu lei sado kan ti khan alu lei tang khan se omani thaya don khi round brush in kan straight blow dry anga proper dewin ulung dewin pangai dewin thadun kan blow dry anga arut kan tero masanga chumza amur lam kha akum te pon chuak zong akir te pon kan sem ro to mai nga kha ka chu anmani du dan khan le anin me turang zong khan kan sem ro anga khang chu ran sui thui vak lo nga out curls in curls spiral curls ti vel kha chu ran sui thui vak lo nga tunami video ta hi chu lusuk zwa blow dry sam chem ro hi ti nge tur khami kha apoi mo na kha ran sui do na enge poi mo na chan ni ta ang ti te zona om thai ni ta lui suk zo re reng khan in lama khan heat protection mo hair serum mousse te khamang la chuan dryer in chem ro nge la tunami video hi chu saluna parlor proper blow dry dik tak hair wash blow dry anon ti po thado kan lo blow dry sak dan ani ta hemi hi tuna kan en mek hi hair wash and blow dry anon ti chuan ken chuan fai do in anu le har sana zirin an sam har sana zirin lu kan suk sak veka chumi zwa uluk dawin khami atira blast dry mai lovin proper dawin angila duni pon ngil dawin kan blow dry saka akira ni pon akir dawin kan blow dry sak maya hemi round brush mang vekin chuan kha enge benefit enge thatna nitang kan ti chuan aro lawa ida re khan sam kha achedu joka apheng du bokani chu ti ro nge turani tui kan ti hu lekin kan sam a pH balance kha alkaline lama kal ta thina ni acidic lama kal lovin alkaline lama akal ta thina kha alkaline lama kal khan sam kha tirawa sam atif phenga kha sam huwa rei dawa ida khan alkaline lama kalanga sam atirawanga sam ati pheng zo kang pon lama chok taila bal rang atamta sama abit du te mani sam ahu khan kan ti ro that lo khan in lama big chon lo ti ro don ta ula medium heat in ti rawang sanju mani blow dry kha khare mem ta chon dorai chon proper da kai mani gan ti sak thina chu wa ania hair wash le blow dry mo hair cut anong kalpon lu kan suk sak veka chon kan kan zawa than dawin uluk dawin kan blow dry sak veka proper dawin chon styling product kan manga te khan chon kan blow dry zo khan ni thum thleng te daya nili te daya then an sukma te daya ni te khan customer te blow dry sak thla phawi chu adai rei lu tok akir ga kan ti pon akir rei lu tok ka du le ti rong kal no rom fo kha tha emema blast dry rengot lo khan tian te ro thok lo khan mom chon proper da wat hian
ti rawangay ani sam hu in da rei ta la a cuticle kha ain hong reng ta a hu khan ain hon khan bal kha akai ma anga alo kai khan sam kha ron ti phenga chon anua ron rawanga chon sam phenga omanga sam breakage sambung te omanga ti khan sam te kha por duwa ka sam hi a pheng lutuk a ro lutuk tenga tiang sam akak na sal tuk tiang chi te kha om du ni pa ngai do i ti ro lo chuan chuwain lu kan sung zo re dengin sam ti ro nge ngai tur dryer kan ni nge ngai ta apikin me chetan an sam te sei thei ta me sam tam mi phei chu ti ro ma sang nge tur lu sung zo in a hu khan da re lo tur an top mai ni lui suk zo pi khan kan sam hi kan ti ro zia tur ani in lama dryer nei ni pon heat protection ni noi podanga medium heat in itiro zelang khami itiro zo vek khan kan sam pH balance kha acidic lama akal thanga acidic lama ni ka chuan kan sam kha alo riselang alo thang ma se tiro lo ta la kan sam alo hu rei khan kan pH balance kha alkaline lama kalanga sam zaya bon achung relami bon kha a bon chak lo ber hydrogen bon kan ti kha avati cheta thin ani kha hydrogen bon kha achiat khan kan sam alo phenga kan sam alo bunga kan sam alo roa sam kak te kan nei ta thin ani kha luhu khan omre lo tur tin ani cho kha hydrogen bon a bon a chang lo ber kan ti kha achiat khan sam ro sam peng sam ka khom du te mi ma chuwangin kan ti ro zia turani in lama dryer nei lo ni pon hei ke ni dora te pokal thaya bal rang rang te pokal thaya proper tin blow dry ti sak thei chunga ke phejanga uluk le zola lusuk zo blow dry te haircut zo blow dry te cutting he ngai ta ni kha samtan atha samtan asisel kha kan blow dry khan a cuticle a first layer kha asil thae me mani kha bal ron kai to te pokha aveng vek thaya a cuticle in sil that to chuan kan blow dry zawh ti khian tuna video kan muang khian keini dora chuan atira heat protection kan noya mousse te kan noya chon medium heat in alulei kan chem ro bota chuan samlai tangle a mor khan asa in kan chem ro le chuan proper da kan chem zo vek nuwa kan ti ro nu veka hair serum kan mong chawni hair serum in khi kan zut mam le vek ta chuan hair serum kan ti zo khan ti hian video kan muang khian lo en taw la ki ka ti dan vel khi sam khin nong tha ta blow dry thlapa round brush te na ti ka chuan sam kha te nong khi tlem na mor khi kan ti kir deu ta chuan tlem na ti lang puk deu boka chuan hi putanwa ma sam ati jang ma chuan adai rei boka ni thum te ni li te dei ani suk lo kan da phei chuan blow dry nge tur lu kan suk zo pengin kan blow dry anga chuan kan sam kha lo thesel zelang kha jong khanita se tuntum kan video chu in zawh in bye bye vek ule